Яш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Къардашлар, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Бу гече оьзюню бу сыйлы уьюне бизин жыйгъан. Бугюн мунда жыйылып ёлукъгъан йимик, къыямат гюн Аллагьу Тааланы рагьмусу булан бизге Аллагьу Таала барыбызгъа да Фирдавс женнетлерде де ёлукъмагъа насип этсин. Къардашлар, шулай илму мажлисге жыйылып, шулай мажлислерде ортакъчылыкъ этмек Аллагьу Тааланы янында уллу савап болагъан ишлерден. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гьакъда оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم» إلى آخر الحديث الصحيح. Шулай адамлар Аллагьу Тааланы уьюнде жыйылса, межитде жыйылса, шонда Къуранны да охуп, Къуранны маъналарына да дарс этип, шо маъналарын англамагъа къараса, шолай адамлагъа Аллагьу Тааланы ягъындан парахатлыкъ тюшер, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг да шолай адамланы Аллагьу Тааланы рагьмусу къуршап алыр, дей. Шолай адамланы малайиклер гелип, дёрт де янындан шулай къуршап алып, оьрге ерде шолай малайиклер де болур, дей. Сонг да дёртюнчюлей Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала оьзюню ягъындагъы малайиклеге шолай мажлисде ортакъчылыкъ этгенлени эсгерер, дей. Ай, макътар. Бу токъташгъан гьадис. Гёресиз, нечик Аллагьу Тааланы ягъындан уллу даража бар, нечик Аллагьу Тааланы ягъындан уллу савап бар шулай илму мажлисде ортакъчылыкъ этегенлеге. Гьали ахырынчы, бизин Пайхаммарыбыз ахырынчы эсгерген маънаны янгыз шону алып къойсакъ да, уллу зат о. Гьали Аллагьу Таала оьзюню малайиклерине эсгере, шулай мени къулларым жыйылып, Къуран охуп, Къурандагъы мен йиберген маъналарны англамагъа къарай деп Аллагьу Таала эсгере. Гьали булай адам арада абуру бар адамлар, шолай, олар бир мажлисде сени эсгерген эди, сени макътагъан эди деп, булай гьали гьатта дюнья янындан алсакъ да, шолай затны англасакъ, бир юрекге бир парахатлыкъ геле, шондан бир сююнмек геле. Я, мени де эсгерген чи онда, мени де макътагъан чы деп, шолай затны ошата адам. Оьзюню йимик булай къул макътаса да оьзюню. Мундан буса, къардашлар, шулай мажлисде ортакъчылыкъ этсе, Аллагьу Таала оьзю малайиклеге эсгерип макътай. Гьали янгыз шо маънаны гьис этмеге сюйсек, янгыз шо маъна учун шулай мажлисге гелип къалсакъ да, шону умут этип, уллу зат тюгюлмю? Озокъда, къардашлар, биз олай гьюнерли адамлар да тюгюлбюз, олай таза адамлар да тюгюлбюз. Бизин Аллагьу Таала малайиклени ягъында макътап эсгерер йимик. Тек Аллагьу Тааланы рагьмусу кёп, Аллагьу Тааланы чомартлыгъы кёп. Бизге гёре болмай, бизин зайыплыгъыбызгъа гёре болмай, Аллагьу Таала оьзюню эркин рагьмусуна гёре, Аллагьу Таала оьзюню чомартлыгъына гёре биз тийишсиз бусакъ да, Аллагьу Таала оьзюню ягъындан муна ана шулай даражаларны бере. О саялы уллу зат, къардашлар. Шулай мажлисде ортакъчылыкъ этегенде шо маънаны гьис этип, шолай бола деп, шолай токъташмагъа тарыкъ. Шолай этип бажарса, шолай мажлисде ортакъчылыкъ этмекни булай терен кюйде пайдалар дие. Булай Сирияда Мугьаммад Хайир деген алим гиши бар. Бу сагьатда да сав, шулай жумалар юрютюп, насигьат эте, дарслар юрюте. О айта туруп эшитгенмен. Шулай жума гюнлер сагьат 10-дан 11 болгъунча, шу бир сагьат арада бир Агьмат деген уллу алим гиши бар эди. О 2004-нчю йыл гечинди о, Сирияда эди о. Шону, шо уллу алим гишини мажлиси бола эди, бир сагьат. Шонда мен гиччи яш эдим дей о заман. Шону мажлислеринде юрюй эдим дей. Даим шо мажлисде ортакъчылыкъ этеген бир адамны танып къойгъан эдим дей. Бир де шо мажлисден нагагь да къалмай эди шо адам. Сонг бир гесек вакътиден о адам гечинди дей. Ондан сонг шо, гьали шо мажлисде болагъан шо гечинген адамны гиевюн таный эдим дей. Къызыны эрин. Бир гезик шо гиевю ёлукъгъанда магъа айтды дей: «Я, шулай къатыным хабарлады магъа бугюн эртен», — деп, гёрген тюшюн айтгъан. Гьали къызы атасын гёрген. Атасы баягъы шо биз эсгерип турагъан шо илму мажлисде болагъан адам. Шулай асылы онгарылып, намаз жувунуп онгарыла болгъан бу адам. Бу къызы гёре атасын. «Я, атам, нетдинг? Къайда онгарыласан? Къайда барасан?» — деп сорагъан бу къызы. «Я, шулай жума гюнлер бизин мажлисибиз бола чы, шонда шогъар онгарыламан», — деп айтгъан бу атасы. О заман о: «Я, сен оьлгенсен чи дагъы, олай нечик барасан мажлисге?» — деп, тюшюнде ажайып этип о къызы сорай. О заман атасы айта: «Я, шулай дюньяда шулай мажлислеге даимчилик этгенлеге Аллагьу Таала шулай рагьму этип, дюньядан гетген сонг да изну бере. Шулай биз шулай мажлисге дюньядан гетген сонг да ортакъчылыкъ этебиз», — деп айтды дей. Бу нени англашдыра, къардашлар? Шулай ишни юрютген адамгъа булай Аллагьу Тааланы янындан булай гьатта къыямат гюн чю неге савап болмасын? Булай гьатта шо барзахдагъы вакътисинде, къыямат гюн болуп битгинче де, оьлген сонг да, шо заманда да шону асарларын булай адамлар гёре. Огъар гёре булай гьали Къазаныш уллу юртгъа саналына. Шулай бир жумада бир керен сама буса да шулай мажлисигиз болса, юрюлсе, нечакъы да булай Аллагьу Тааланы ягъындан разилик де болажакъ, баракат да болажакъ. Сонг да булай ортакъчылыкъ этгенлеге, шо гьали биз эсгерип гетген Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерини тюбюне гирип, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген саваплагъа да адам булай шогъар ортакъчылыкъ этип алажакъ. Мисалгъа, Хизри-гьажи къарап, эгер де булай юрюлмей буса, шуну бир къат этерсиз, иншааллагь. Аллагьу Таала гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. Шулай гетген, гьали шу жумагюн насигьатда, къардашлар, шулай бир-бир савап ишлерни гьакъындан эсгерген эдик биз. Гьали адамлар хантав болагъан. Гьали булай савап ишлер кёп. Кёбюсю булай насигьатларда, жумаларда эсгерилип, адамлар юрютмеге къаст эте. Гьали садагъа кёп эсгериле, мисал учун, садагъа этмек. Аллагьгъа макътав, булай Дагъыстанны алгъан заманда шо ибадатгъа булай белсенгенлер кёп. Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин, я Аллагь. Шо кепде намаз болуп, ораза болуп, булай кёбюсю адам арада яйылгъан савап ишлерни булай адамлар кёбюсю биле. Тек бир-бир савап ишлер бола, къардашлар. Олар бир лап ачыкъ тюгюл. Сонг да булай кёбюсю адам хантав болмагъа болагъан. Тек айрыча шо ишлерни Аллагьу Таала артыкъ кёп сюе. Къыямат гюн Аллагьу Таала янгыз шолай бир савап иш саялы, кёбюсю адамлар оьзюнден хантавлукъ этеген, шо иш себеп болуп Аллагьу Таала рагьму этмеге бола. Бир мисал гелтирип къояйым. Мисал учун, Сагьигьул Бухариде Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси бар. Пайхаммарыбыз къыямат гюн болажакъ затны эсгерген. Къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдына малайиклер бир адамны гелтиртежек. Гьадисде шулай эсгериле: «لم يعمل خيرا قط». Бир де о адам яхшылыкъ этмеген. Булай бир ибадаты болуп дегенлей, намазы болуп, оразасы болуп, садагъасы болуп дегенлей, олай бир айрыча, гьали биз билеген, бизин арабызда кёп юрюлеген шолай амалгъа ортакъчылыкъ этмеген. Бир де яхшылыкъ этмеген. Сонг буса малайиклер Аллагьу Таалагъа эсгере: «Шуну бир хасияты бар, баягъы бу савдюгер булан доланагъан адам болгъандыр дагъы, борчгъа берип, шолай затны юрюте болгъан». Гьали борчгъа берген, гьали оьзюгер борчлу адамлар: «Я, шулай бираз мюгьлет бер, заман бер, берип болмай тураман», — деп айтгъан заманда, Бек енгил кюйде шогъар, нечакъы да шулай къара болгъанда берерсен деп, енгиллик бере болгъан. Акъчасын къайтарып болмайгъанлар болгъанда гечип къоя болгъан. Муна гьана, биргине бир этген яхшы иши шо адамны шо. О заман Аллагьу Таала: «Я, бу чу чомартлыкъ гёрсетген бу адам. Бу адам чомартлыкъ гёрсетгенде, гьали бугъар гёре мундан да зат болабызмы дагъы биз? Биз де бугъар чомартлыкъ этербиз», — деп, янгыз шо амалы саялы Аллагьу Таала шо адамгъа рагьму этип, шону женнетге гийдирген. Гьали къарагъыз, къардашлар, гьали о яхшы амал. Тек шолай затгъа гьали дюньяда булай айрыча, гьали шулай этсем, Аллагьу Тааланы разилиги болажакъ деп, адам шогъар булай айрыча агьамият бермей къоймагъа бола. Гьатта олай этеген адам болуп къалса да, гёзге де тюшмей о адам. Я шулай башгъа борчлу адамланы инжитмей десе, инжитмейдир дагъы, шолай хасияты бардыр деп къоябыз биз. Ону бир уллу ибадат этеген адамгъа санамайбыз. А мисал учун, сюннет оразалар да тутуп, даим намаз къылагъан адам бизин гёзюбюзде о ибадатчы адам. Озокъда, о да яхшы, бу да яхшы. Тек гьали шу биз эсгерген шу къылыкъдан кёбюсю адам хантав. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерип гетди, янгыз шо хасияты саялы Аллагьу Таала шону женнет агьлю этген. Шо кепде о да Сагьигьул Бухариде токъташгъан гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къатынгишини бир этген ишин эсгерген. О къатынгишини къазанагъан кюю, булай шо, нечик айтайыкъ, огъар бир зина этип, шондан таба къазана болгъан. Шолай уллу гюнагьны юрютеген къатынгиши болгъан шо. Шо ишин эсгере шону Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир гезик бу сувсап болуп, шо къуюдан сув алып, оьзю сув ичеген заманында шонда итни гёрген. Баягъы ит де сувсап болгъан, бу къатынгишини эсине гелген: «Я, бираз алда мен де шулай сувсап эдим, гьали бу ит де шулай. Гьали шугъар мен сув берейим гьали», — деп, шо эринмейли тюшюп, шо къуюгъа мачигине сув алып, шо итни ичирген. Гьали Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо этген иши саялы Аллагьу Таала шо къатынгишини гечген. Шончакъы уллу гюнагь юрютеген къатынгиши буса да шо, шо янгыз шо бир иши саялы Аллагьу Таала ону гечген. Гёресиз Аллагьу Тааланы мизанын. Гьали бизин гёзюбюзде олай къатынгишиге гечмек болмас эди. Нечакъы о олай жанлагъа рагьму этип къойса да. Тек Аллагьгъа гьар макътав болсун, къардашлар, биз ойлашагъан кюйде, биз сюеген кюйде Аллагьу Таала гьукму этмей. О саялгъа булай къыямат гюн болажакъ затны бирев де билмей. Гьали кёп адамлар бизин гёзюбюзде яман адамлар болуп турса да, къыямат гюн Аллагьу Таала оланы бир-бир амалларын ачыкъ этежек, бир адам да билмейген. Бир-бир Аллагьу Таала сюеген хасиятларын гёрсетежек, булай бир де адамны эсине гелип болмайгъан. Сонг шолай яхшы амалы саялы Аллагьу Таала рагьму да этежек. О саялгъа, къардашлар, бир заманда да алгъасама тюшмей. Олар шулай адам экен бу, булай адам экен деп бир гесип айтып къоягъанлар бола. Алгъасамагъа тюшмей. Ону ахыры нечик болагъанын да билмейбиз биз, гьатта бизин ахырыбыз нечик болагъанын да билмейбиз. Озокъда, бизин алдыбызда терс иш этилине буса, олар шу зат ярамай, шу зат гьарам, ал-амру бил маъруф ва нагью анил мункар деген зат бар. Яхшы зат булан буюрмагъа борчлубуз биз. Яман затны гёрген заманда ону алдын алмагъа тарыкъбыз, айтмагъа тарыкъбыз. Зулму этилине буса, зулмуну токътатмагъа тарыкъбыз. Тек, олар гьали бу адам булай адам экен, мундан пайда ёкъ экен, муну иши битген экен деп, муна ана шулай уллу сёзлени айтмагъа тюшмей. Гьали не англадыкъ, къардашлар, бу ахырынчы биз эсгерген гьадисден? Жангъа рагьму этсенг сен, Аллагьу Таала сюеген хасиятлардандыр. Муна гьана бугъар да кёбюсю адамлар агьамият бермей къоймагъа бола. Гьали дагъы да бир ажайып гьадис эсиме гелди. Бир гезик Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир асгьабасы токъташгъан гьадис бу да. Къойну алып сойма сюйген заманда, баягъы шо бичакъны алып, шо лап сойма айланагъан заманда языгъы чыгъып къалгъандыр дагъы бу. Гелип Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «Я, шулай къойну сойма айлана турадым, языгъым чыгъып, союп болмай къалдым», — деген. О заман не айтгъан деп эсигизге геле Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Пайхаммар айтгъан огъар: «Вашшата ин рагьимтагьа рагьимакаллагь». Къойгъа сен рагьму этсенг, шо себепден Аллагьу Таала да сагъа рагьму этер деген. Я недир сен айтагъан, бусурман адам булай осал болмагъа тарыкъмы, сой деп айтмагъан Пайхаммар. Озокъда, булай къойну соймакъ, о бир яман иш деген зат деп англашылмай мунда. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булай тюелени сойгъан. Нечик де гьали шо юрегиндеги шо рагьму, шо кепде ачыкъ болса да, гьатта къойну соягъан еринде де шогъар языгъы чыгъып союп болмай къойгъанда да шону ошатгъан Пайхаммар. Шо ишинг саялы Аллагьу Таала сагъа да рагьму этер деген. Шончакъы да Аллагьу Таала рагьмуну да сюе, рагьму этегенлени де сюе. Рагьму этегенлеге де Аллагьу Таала шексиз кюйде рагьму да этер. Шолай, къардашлар, адамлар хантав болагъан хасиятлардандыр тек Аллагьу Тааланы янында уллу савап болагъан, шулай эки бир-бири булан эришген адам бар буса, бир-бирине хуйлангъан адамлар бар буса, гьайын этип шоланы ярашдырмагъа къарамакъ. Бу бек савап болагъан зат. Тек гьали биз айтып турагъан кюйде булай кёп адам огъар агьамият бермей къоймагъа бола. О гьакъда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисинде айта: «ألا أنبئكم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة» إلى آخر الحديث الصحيح. Сизге мен хабар бермейимми олай ишден, оьзюню сиз юрютсегиз, сизге кёп савап болажакъ намаз къылмакъдан эсе, ораза тутмакъдан эсе ва садагъа этмекден эсе. Гьали сюннет намаз къылмакъ болуп, сюннет ораза болуп, садагъа этмекден эсе, гьали мен эсгережек ишни Аллагьу Таала кёп сюе дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман асгьабалар: «Айт, эй Аллагьны элчиси», — деп айтгъан заманда Пайхаммарыбыз айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إصلاح ذات البين». Шо арада эришив болуп, бирев-биревге хатири къалып, бирев-биревге хуйлангъан буса, шо заман шоланы арасын ярашдырып, арасында маслагьат этмеге айланмакъ, она гьана шо иш Аллагьу Тааланы янында артыкъдыр дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам намаздан да, оразадан да ва садагъадан да. Гёресиз, къардашлар, муна гьана бу ишден де кёп адам хантав. Гьали эр-къатын эришип къала, сен шонда арагъа гирип, ай, сёзюнг булан буса да, ишинг булан буса да, маслагьат этип бажарсанг, сен бил, бек Аллагь сюеген ишни эте турасан. Эки хоншу болсун, эки къардаш болсун, эки юртлу болсун, шолай бир-бирине юреклери бузулгъан буса, шоланы сен булай бир маслагьат этип, ярашдырып бола бусанг, сен бил, Аллагьу Тааланы янында сен уллу иш эте турасан. Гьатта булай ёкъ затланы айтмагъа да ярай. Я сагъа булай яхшы сёйледи о, сени макътады деп, шолай маслагьат учун, бир шоланы бир ювукъ этмек учун шолай сёйлеп къоймагъа да ярай. Шончакъы да Аллагьу Тааланы къырыйында уллу затдыр. Гьали мунда, къардашлар, сорав салайыкъ. Гьали негер Аллагьу Таала сюе шо амалны? Эки адамны арасы бузулгъан заманда, эр-къатын болсун, хоншу болсун, юртлулар болсун, шоланы ярашдырмакъ негер Аллагьу Тааланы янында уллу ишдир? Неге тюгюл, муъмин адамны, бусурман адамны, бусурман жамаатны, къардашлар, биринчи аламаты шоланы арасында шулай ярашывлукъ болуп, къардашлыкъ болмагъа тарыкъ. Гьали шо зат ёкъ буса, оьзлер юрютеген динини булай маънасы тас бола. Къуранда Аллагьу Таала айта: «إنما المؤمنون إخوة». Гертиден де муъминлер къардашлар дей Аллагьу Таала. Гьали, ай, муъминлер болгъан сонг сиз къардашлар тюгюл эсе болуп болмайсыз деген зат. Гьали мундан таба, къардашлар, биз оьзлер-оьзлерибизге сорав салмагъа тарыкъбыз. Гьали биз оьзлерибизге муъминлербиз деп айта бусакъ, гьали о Аллагьу Таала эсгерген иман бар деп токъташдырабыз. Тек гьали артда эсгерилинген шо къардашлыкъ ёкъ буса, шу нени англашдыра? Шу англашдыра, шу бизин арабызда, шу биз юрютеген кюй, биз англайгъан кюй динни, шо Аллагьу Таала рази болагъан кюй тюгюл. Неге тюгюл, Аллагьу Таала айтып тура: сен муъмин бусанг, сен къардашсан. Мен муъмин болуп, даим биревлер булан эришип, биревлеге сёйлемей, даим шу къалмагъалны ичинде тура бусам, я мен оьзюм оьзюме сорав бермеге тарыкъман чы, я мен тюз сама юрютеменми экен мени диними? Негер Аллагьу Таала эсгерген асарны мен гёрмеймен деп сорав салмагъа тарыкъман. Сонг билсем мени хатамны, шогъар гёре шону тюзлеп, мен Аллагьу Таала рази болагъан кюйге тюшмеге тарыкъ. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا, дей Аллагьу Таала Къуранда. Сиз Аллагьу Тааланы ниъматларын эсгеригиз. Аллагьу Тааланы ниъматын унутмагъыз. Аллагьу Таала айта, сиз чи душманлар эдигиз, дей. Аллагьу Таала сизге динни йиберип, Аллагьу Таала сизге шу уллу ниъматны берип, шо себеп болуп сиз къардашлар болдугъуз, дей. Муна гьана, къардашлар, бу аятда да Аллагьу Таала бизге баян эте, ислам динни юрютмакъны биринчи емиши шо арада татывлукъ болмагъа тарыкъ. Арада татывлукъ болмаса, валлагьи, бир леззети де болмай. Шулай мен заманда жумалагъа барагъан кююм бола. Шулай чакъырып жумагъа, насигьатгъа барагъан кююм бола. Шулай бир юртгъа жумагъа чакъырып бардым мен. Айтмай къояйым юртну. Шонда жума къылып битген сонг, шонда межитде олтуруп, я шулай жамаатны бираз соравлары да бар деп, шулай бир сорав-жавап болагъан кюйде олтурдукъ биз межитде. Гьали къырыйымда мени о юртну имамы да бар. Бу имамы бир масъаланы эсгерди. Гьали динге байлавлу бир масъала, имамы бир кюйде айта, онда жамаатны ичинде булай кёбюсю о имам айтагъан затгъа рази тюгюл. Гьасили, шо себеп саялы булай шо жамаатгъа, айрокъда жамаат намазгъа юрюп турагъан кёбюсю халкъ затгъа гелмейген болуп къалгъан дей, намазгъа. Я, шулагъа шо гьакъда айтсанг деп имамы тиледи магъа. Олагъа шо масъаланы гётерип шулай англашдырмагъа къарайман. Я, шо аз зат, шо сиз эсгереген масъала. Гьатта юрегинг булан сен шогъар рази болмай къалсанг да, шондан болагъан зарал аз зат. Гьали сен сюеген кюйде шо масъала юрюлюнмей къалса да, шо сен гёрген зарал аз зат. Тек гьали шо зат саялы сен башгъалагъа да айтып, гьали шо юрюлюп турагъан жамаатны къоюп къойсанг, я ондан уллу пасатлыкъ гелмейми дагъы? Бу даим жамаатны ичинде сёз болуп, бирев биревню сёгюп, бирев биревге яман сёйлеп дегенлей, межитге гелмей, я бу чу, гёрюп турасан чы, муну пасатлыгъы дагъы да уллу чу деп англашдырмагъа къарадым, гьасили онча булай пайда болмады. Сонг къарап эсиме гелди. Гьали олар юрт, жамаат, Аллагьгъа гьар макътав, булай дини бар адамлар. Тек шунда гьали биз эсгерип турагъан шо баягъы дослукъ, къардашлыкъ ёкъ саялы, бир де шо жыйылмагъындан да, шонда баягъы гьали жумагъа гелип, шондан олтуруп, гьали шунда йимик мажлис къуруп олтурмакъдан да онча бир баракат гьис этмедик. Неге? Неге тюгюл шо къардашлыкъ ёкъ саялы, булай эсиме гелди дагъы мени, шо жамаатда баракат да ёкъ деп. О саялы да бу, къардашлар, уллу зат. Шо даим биз къарап, даим тергеп турмагъа тарыкъбыз. Шо бизин арабызда шо зат бармы, ёкъму? Даим биз билмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала бизге бойнубузгъа салгъан, жамаатгъа салгъан шо зат борч. Гьали башгъа борчлагъа нечик биз агьамият беребиз? Гьали намаз къыла бусакъ да, ораза тута бусакъ да, бизге де, бизин яшларыбызны да гьайын нечик этебиз? Шо кепде жамаатны ичиндеги борчлукъну да гьайын этмеге тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: «لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Сиз женнетге гирмессиз инанмай туруп, дей. Гертиден де, иманы болмаса, женнет ёкъ. Сонг къарагъыз, артындан не айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ولن تؤمنوا», инанма да инанмассыз, дей, «حتى تحابوا», бир-биригизни сюймей туруп. Ай, Аллагь рази болагъан кюйде иманыгъыз сизин болмажакъ, арагъызда сизин дослукъ, къардашлыкъ болмай туруп, дей. Сонг ахырында дарман да эсгере Пайхаммар. Гьали эгер де къардашлыкъ, дослукъ ёкъ буса, не этмеге бола? Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен сизге айтайыммы бир ишни? Оьзюню сиз юрютсегиз, сизин арагъызда дослукъ болур». Асгьабалар «айт» деген заманда Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أفشوا السلام بينكم». Сизин арагъызда сиз саламны яйыгъыз, дей. Ай, бирев биревге ёлукъгъан заманда гёрмеген болуп гетип къалмагъыз. Къолун да алыгъыз, сорашма да сорашыгъыз, иржайма да иржайыгъыз. Муна гьана шо затны сиз юрютсегиз, шо заман сизин юреклеригизде магьаббат болуп, сююв болур. Сююв болса, Аллагьу Таала рази болагъан кюйде жамаат болурсуз деп, шо маъна булан эсгере Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы да, къардашлар, шулай маънагъа агьамият бермеге тарыкъ. Гьалиги заман кёп, гьали шунда биз эсгерип гетген кюйде, айрокъда дин масъалалар саялы, олар биревлер бир кюйде англап, башгъалар башгъалайча англайгъан саялы, сонг буса олар булай юрютмеге тарыкъ, олай юрютмеге тарыкъ, бу масъалада сен хатасан, мен тюзмен деп, муна гьана шулай затлар саялы арада татывсузлукъ болуп къала. Шу зат, къардашлар, ярамай. Неге тюгюл, гьали бир затгъа бир баянлыкъ этейик, бир затны англайыкъ. Гьали дин масъалаларда эки тюрлю жавап болмакъ, уьч тюрлю жавап болмакъ, о ярамайгъан зат тюгюл. Ону ярайгъанын бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам англашдырып гетген. Гьали бу Агьзаб деген къазават лап булай бусурманлагъа бираз къыйын тийген къазаватлардан бу. 10 мингге ювукъ асгер бу душманлардан гелип, дёрт де янындан бу Мадинаны, асылы, гирип Мадинагъа, тамурундан савлай бары да бусурманланы оьлтюрюп къоябыз, барын да буланы тайдырып къоябыз деп, шо кепде яхшы гюч алып гелген болгъан. Бек къыйын тийген бусурманлагъа. Шо заман бусурманлар булан турагъан онда жугьутлар да болгъан. О жугьутлар эсине гелген, гьали бу кёп гюч салып бу душманлар гелген, къарагъанда бу бусурманланы иши битди деп, ичинден таба олар хыянатлыкъ этген бусурманлагъа. Арабыздагъы шо дыгъарны биз де бузабыз, асылы биз де сизге душманбыз деп, Бану Къурайза деген бир тухум болгъан онда. Сонг бир айны узагъында шолай о къамап бусурманланы олар, асылы, нечик де гирип, Мадинагъа гирип болмагъан сонг, бир айдан сонг булар, капирлер, къайтмагъа сююп, гьали бажарылмай бугъай деп къайтгъан. Баягъы гьали о хыянатлыкъ этген жугьутлар ичинде, Мадинада олар. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали олар хыянатлыкъ этген саялы оланы такъсырларбыз деп, барыгъыз да Бану Къурайзагъа багъып, шо жугьутлар турагъан якъгъа багъып тербенигиз деген. Алгъасагъыз шонда деп айта туруп, Пайхаммар айтгъан, экинни намазны шонда етишип тюгюл къылмагъыз деген. Экинни намазны шонда къыларсыз деген. Гьали баягъы булар, асгьабалар, ёлгъа тюшген, сонг бираз геч болмагъа башлагъан. Гьали олар о Пайхаммар айтгъан ерге, саллаллагьу алайгьи ва саллам, етишебиз деп токътаса олар, шо барагъан кюйюнде барса, экинни намазны вакътиси де гирип чыкъма да чыгъа. Онда етишгинче намазны вакътиси чыгъа, о саялы о Пайхаммар айтгъан кюйде этме айланса, намазны вакътиси чыгъа. О заман ёлда бу асгьабаларны арасында сёз болгъан. Я, олай этсек биз, онда етишебиз десек, намаз геч бола. Етишмей мунда къылабыз деп айтсакъ, биз Пайхаммар айтгъан затгъа къаршы чыкъгъан йимик болуп къала деп, эки ян болгъан асгьабалар. О заман бёлюнюп булар бирлери ёлда къылгъан намазны, заманын чыгъармайбыз биз деп. Неге тюгюл, Пайхаммарны мурады алгъасамакъ, булай башгъа намазны заманы чыкъса да, чыкъмаса да, онда болурбуз деген маъна булан айтмагъан деген бирлери. Бирлери буса шо Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан сёзюне гёре этебиз биз деп, олар нечакъы намазны заманы чыгъып къалса да, шонда етишгинче токътагъан. Гьали бу иш болгъан, Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, болгъан сонг айтгъан. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «فلم يعنف أحد الفريقين». Бирине де айып этмеди. Гьали бир масъала тюшюп, эки кюйде чечилди шу масъала, къардашлар. Гьали мунда сорав: Пайхаммар неге айып этмеди? Гьали къайсы буса да бири хата чы шонуки. Къайсы буса да бири тюз этмеген шону. Тек шо ерде шону Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, баян этмей къоя, айтмай. Сен тюз эдинг, сен тюз тюгюл эдинг деп айтмай къоя. Шулай оьзюнден сонг биз гелген заманда биз де шулай англасын учун. Гьали бир масъалада эки тюрлю жавап болса да, уьч тюрлю жавап болса да, сонг бирев бир затны юрютюп, башгъасы башгъа затны юрютюп къойса да, шонда булай бир ара бузар йимик, бирев биревге ачувланар йимик зат ёкъ экенни англашдырмакъ учун. Амма шолай бизин шариат ихтияр берип, шолай эки тюрлю жавап болуп буса да, уьч тюрлю жавап болуп буса да, шо затлар саялы эки бёлюнсек, муна гьана шулай этсек, валлагьи, Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ачувланагъан ишдир. Огъар булай далил бар. Бу да Сагьигьул Бухаридеги гьадис. Къарагъыз бу ажайып гьадисге. Абдуллагь ибн Масъуд, бу сыйлы асгьабалардан. Абдуллагь айта: «Бир адамны эшитдим, дей, Къуран охуй туруп. Къуран охуйгъанда бир башгъалайча охуду, дей. Мен Пайхаммардан эшитген кюйде охумай, бираз башгъалайча охуду, дей, бу. О заман мен муну тутуп, юрю гьали Пайхаммарны алдына деп алып бардым, дей. Гьали Абдуллагь бугъар рази тюгюл, Бу Пайхаммардан эшитген кюйде охумай, башгъалайча охуй. Асли сен тюз охумайсан деп, муну Пайхаммаргъа алып геле. Сонг Пайхаммаргъа айта: «Гьей Аллагьны элчиси, я шу Къуран охуй туруп эшитдим, шулай айтды шу», – дей. Сонг Абдуллагь айта: «Пайхаммарны бетинден билдим, – дей, – Пайхаммар ачувлангъанда». Гьали шо зат саялы, гьали шуланы арасында бираз сёз болуп, юрю гьали, зат этейик деп, шулай бираз аралыгъы бузула тура чы. Шо затны ошатмай Пайхаммар ачувлангъан, шо затны гёргенде. Сонг айтма да айтгъан: «كلاكما محسن», – деген. «Экигиз де тюз этгенсиз сиз», – деген. «Тек эришмегиз», – деген. Къарагъыз, къардашлар, «экигиз де тюз этгенсиз, тек шо зат саялы эришмегиз», – деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали биз Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам табиъ бусакъ, къардашлар, шулай жамаатны ичинде хилаф масъалалар болмай болмай. Айрокъда гьалиги заман. Кёп. Сизин жамаатда да бардыр, бизин жамаатда да бар, къайсы жамаатда да бар. Гьали шо юрютюлеген затлар алимлер айтгъан сёзлерден чыкъмай буса шо, алимлер айтгъан, шо заман сен тюз гёреген, сени юрегинг алагъан затны сен юрют. Ола, мен шу затгъа юрегим бара деп шону юрют сен. Шолай этсенг, хата зат ёкъ. Хата къачан бола? Хата бола, мен шуну юрютемен, муна гьана шу зат тюз, башгъалайча юрютеген адамныки хата десенг, она гьана шо заман, гьали Абдуллагь алып гелген заманда нечик Пайхаммар ачувлангъан, шо зат саялы эришип болагъанда. Шолай биз Пайхаммар рази болмайгъан ишни этгенлерден болабыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «إذا اجتهد الحاكم فأخطأ فله أجر». Гьали бир масъала тюшген заманда гьаким адам, алим адам шо масъалагъа жавап бере туруп, хатагъа тюшюп къалса да, тек оьзю алим адам буса, шо адамгъа бир савап бола дей. Амма тюз жавап берсе, шо адамгъа эки савап бола дей. Гьали шолай сен ойлашагъан кюйде башгъалайча жавап бере буса бир масъалагъа, сени къардашынг, бусурман къурдашынг, шолай бир алим гишиге табиъ буса, гьатта сен хата деп эсинге геле буса, шу Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзлерин эсинге ал. Пайхаммар айта, гьатта хата болуп къалса да, бир савап бола дей. О саялгъа, къардашлар, шу маъналарны биз англасакъ, шу арада тюшеген шу масъалалар бизге бир енгил тийип зат этежек. Амма англамайлы шу туврадан тувра, муна гьана шу айтгъан зат тюз, къалгъан зат тюз тюгюл деп, шо зат саялы, сонг буса эришме де эришип, къалмагъар да этип, жамаат да бёлюнсе, валлагьи, о Аллагьу Таала рази болагъан жамаат болмажакъ. Муна гьана жумагъа гелмейген адамлар бола. Гьали бир-бир юртларда совсем жумагъа къошулмай. О жамаат булан барып жума къылмагъа ярамай дей. Шо аз-маз масъалалардан башлана туруп, ону ахырда шолай затгъа чыгъып къала. Бир-бир юртларда, муна гьана Гюрден болсун, Къурбуки болсун, бир юртну ичинде эки жума юрюле. Шо къайдан гелип, нечик болагъан зат, къардашлар? Гьали сиз эсигизге гелеми, бирден бир жума юрюлюп турады, тангаласына экинчи жума ачылып къалды деп турамысыз? Тюгюл, шулай баягъы шу сёзлер чыгъа туруп, англаву барлар да сёйлей, ёкълар да сёйлей туруп, сен тюзсен, сен тюз тюгюлсен деп, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай ачувланагъан затларны эте, эте, эте туруп, муна гьана артда да шо пасатлыкъ арта, арта туруп, къутсузлукъ арта туруп, муна гьана эки, айрыча эки жума къылына. Башгъа бир межитге гире олар барысы да. Бири-бирини артындан намаз къылмай, бири-бирине къошулмай, бир юрт. Гьали сиз айтыгъыз, шо юртда, шо жамаатны арасында не баракат, не татыв болур? Даим бирев-биревню артындан да сёйлеп, я къой оланы, олар адашгъан, булар олай деп, бир де бары да шу биз юрютеген динни леззети, татыву тая. Шолай тюгюлмю? Шолай, къардашлар. Шогъар гёре шолай ишлеге багъып барагъан затланы алдын алмагъа жамаатгъа борч. Лап да шолай затгъа себеп болмагъа болагъан шунда биз эсгерген дин масъалалар. Дин масъалаланы да шунда биз айтгъан кюйде шу, гьар ким юреги алагъан кюйде этип, башгъа адамны адашгъангъа санамаса, я сеники ярайгъан зат тюгюл, сен хата деп, шолай зат болмаса, гьар ким оьзю тюз гёреген затны юрютюп, шо масъаладан къайры башгъа затда булай, нечакъы да булай къардаш да болуп, къурдаш да болуп, бир жамаат да болуп туруп бола, нечакъы да бола. Олай, шолай болгъан сонг, Аллагь буюрса, шолай затгъа къаст этмеге тарыкъ. Гьатта инг де шу сыйлы асгьабалар да арасында булай кёп масъалаларда хилаф бола болгъан. Ибнул Къаййим айта, рагьимагьуллагьу таала, Умар асгьабаны да, Абдуллагь ибну Масъуд, экиси де инг де сыйлы асгьабалардан. Арасындагъы булай хилаф масъалалар, ай, тюрлю-тюрлю жавап береген. 100-ге ювукъ масъала бар эди. 100 масъала. Къайда барагъан затдыр, къардашлар? Эки асгьаба. Гьали бир-бири булан олар душман болуп, олар бир-бирине къол силлей болгъанмы дагъы олар? Болмагъан. Абу Бакр, Умар, лап да булай сыйлы асгьабалардан, бир-бирине инг де ювукъ асгьабалардан. Кёп масъалаларда алимлер эсгереген кюйде 30-гъа ювукъ масъала болгъан, тюрлю-тюрлю кюйде булар жавап бере болгъан. Тек шолай болса да, инг де ювукъ дослар бола болгъан. Бизин арабызда да болсун, тюрлю-тюрлю кюйде англайгъанлар да болсун, тюрлю-тюрлю кюйде масъалагъа къарайгъанлар болсун, тек шо затлар себеп болмасын. Ёлукъгъан заманда бирев биревге оралып, бирев биревге къарамай, къолун алмай, шолай зат да этмесин. Къолларыбызны да алайыкъ. О масъалалар айры затлар, бу биз эсгереген дослукъ, къардашлыкъ, бу бизден Аллагьу Таала талап этген зат деп, шуну айрыча юрютсек, шулай бажарсакъ, шо заман Аллагьу Таала да рази болажакъ, жамаатгъа Аллагьу Таала баракат да салажакъ. Шолай Аллагьу Тааланы буйрукъларын англап, Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютегенлерден бизин барыбызны да Аллагьу Таала этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Ярай, сюе буса башгъа билеген затны айтар, билмей буса къоярбыз. Соравугъуз, затыгъыз бар буса, гьюрметли затыгъыз, бермеге ярай. Дагъы бир къоюгъуз, арив болур. Мунда гьали Аллагь буюрса соравлагъа жавап берейик. Бу биринчи сорав магьрамсыз гьажгъа барма яраймы? Гьали гьажда болмагъан буса, бир керен де булай биринчи гезикде ярай. Магьрам болмай къалса да, шулай бир инамлы къатынлагъа, затлагъа къошулуп, гьали нечик де Аллагьгъа макътав, булай о ягъындан къошулуп, къошулуп, жамаат болуп адамлар бара, о ягъындан, иншааллагь, ишкал ёкъ. Булай биринчи гезик бара буса, ярай. Булай оьлген адамны оразалары бар буса, булай ювукъ варис адамы оразасын тутмагъа ярай. Булай тёлеп, кафарат тёлеп, олай да ярай. Булай оразасын тутма сюйсе, огъар да ихтияр бар. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам тувра гьадиси бар. «Ман мата ва алайгьи савмун сама ангьу валийюгьу», – дей Пайхаммар. Шолай вариси, булай оразасы къалгъан адамны тутма сюе буса, тутмагъа ихтияр бар. Бу оьлюню гёмеген заманда булай айрыча охуп, шулай палан суратны зат этсе деп билмеймен, огъар мен гёрген затым ёкъ. Булай Къуран охумагъа, оьзю булай оьлген адамгъа Къуран охуп, шо савапны тапшурмагъа ярай. Булай айрыча булай охуп, затны салмагъа тарыкъ деп билмеймен, гёрген затым ёкъ огъар. Гьа, шону гёрмегенмен. Гьали гёмеген заманда шулай къумгъа бир «Инна анзалнагьуну» охуйму? Шолай суратны охуп, къумну шо яягъыны тюбюне сала, шо зат бармы деп сорай. Шону мен билмеймен шогъар, мен гёрген затым ёкъ. Намазларым болмай. Ораза тутмагъа ярай, намаз тёлемек ёкъ. Дагъы сорав. Шо гёмегенде дёрт мюйюш тизип туруп юрюле эди. Дёртмююшде кёп сёйленеген масъала да. Гьали айрыча шулай дёртмююшге туруп, шолай этсе бир артыкъ зат бар дейген зат ёкъ шулай. Булай китапларда ёкъ зат. Оьзю гьали ону юрютегенлер, я дёртмююш тюгюл о, биз Къуран охуйбуз деп айта. Айрыча Къуран охумакъны алсакъ, о ярай. Къуран охумакъ. А булай гьали шонда бир, о эретуруп айрыча бир шогъар кюй гёрсетип, дёртмююш деп, гьали мисал учун уьч тюгюл, беш тюгюл, дёрт адамны да салып, шолай зат ёкъ. Зикру этмакъда, о да башгъа булай, олар шолай зикру этсе яхшы бола деп бир айрыча огъар да китапларда зат ёкъ. Энди нечик де гьали булай затны айырмагъа тарыкъбыз биз. Гьали китапда ёкъ деп айтсакъ биз, гьали шо зат гьарам деген затны англашдырмай. Гьали шулай бир лап, шулай зат кюйде англамагъа тарыкъ тюгюл. Гьали ёкъ деген зат гьарам деген зат тюгюл. Гьали бир-бир ишлер бола, карагьат ишлер бола, этмей къойса яхшы ишлер бола. Бир-бир ишлер бола, гьалал ишлер бола. Гьали этсенг де, этмесенг де башгъалыкъ ёкъ ишлер бола. Шолай затлагъа гирмеге ярай. Тек олар дин янындан шо зат токъташгъан, яда Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннети булан гелген зат деп айтса, далил ёкъ затгъа, шо заман шо сёгюлюне. Гьали мисал учун, дёртмююш болуп, зикру болуп, шо затлар токъташгъан сюннет, тувра шогъар Пайхаммардан гьадис бар, яда Пайхаммар этген деп айтса, шо заман шо булай сёгюлюнеген затгъа айлана шо. Неге тюгюл бир ачыкъдан далил ёкъ затны бар этип сёйлеген болуп къала дагъы. Шолай. Имам хутба этеген заманда токътайгъан кюй боламы? Имам хутба этеген заман бола чы, шо заманда шо нечик токътама тарыкъ бола? Имам хутба этегенде эретурмагъа тарыкъ да, башгъа булай айрыча. Адамлар айта, адамлар. Адамлар гьали олтуруп тура. Имам этегенде адамлар не гьалда токътама тарыкъ? Хутба этеген вакътиде. Адамлар шо олтургъан кюйюнде булай бир-бирине хантав болуп сёйлеп зат этмейли, затда тынгламагъа тарыкъ. Шо китапларда эсгерилмеген эди шо. Булай айры башгъа зат ёкъ. Сонг да дагъы да оьлюге къан садагъа деген зат бизде кёп юрюлеген зат, шону уьстюнде бираз сёз зат юрюле шунда. Шону гьакъындан да айтсагъыз, обязательно шо болма тарыкъ сагъа, чыкъма тарыкъ сагъа, абзардан оьлю чыкъгъынчагъа деп шолай эте. Гьайван зат союламы? Ёкъ, башгъа олай этсе, шондан артыкъ болагъан зат деген зат ёкъ. Оьлюге шексиз кюйде садагъа этсе, садагъаны савабы етише. Садагъаны нечик этсенг де етише. Гьали бир-бир адамлар бола, янгы оьлгенде о зат ёкъ дагъы, булай, гьатта заман гетген сонг да бир гьайван союп уьлешемен деп бола. Башгъа шолай этме сюйсе, ихтияры бар нечакъы да. Тек олар шулай этсе артыкъ бола, булай этсе арив болмай деп, она шолай затланы айтмагъа тюшмей. Садагъаны нечик этсе де, булай токъташгъан гьадислери бар Пайхаммарны, садагъа оьлюге зат эте. Амма шулай гьали палан затны сойса артыкъ бола деп, о юрюлеген затлардыр. Булай кёбюсю адат болуп гелген. Башгъа айрыча огъар, олар шулай артыкъ болагъан зат бар деп ёкъ олай зат. Ёкъ. 52 деген зат бармы? Оьлюге 52. 52 ёкъ, ёкъ олай зат, агъа. Оларда шулай бир адатлар нечик де. Охуйгъан дуасы да бар дейсен, бармы? Ёкъ. Шону гьакъында даже сиз насигьат этип къойсагъыз да, шуну чокъ оравлу болажакъ эди. Не гьакъда? Шу именно шу оьлюню гьакъында шу зат. Кёп, кёп, кёп алмагъар бола. Уллулар да, гиччилер де бир-бири булан шу затны уьстюнде къуру сёз болуп тура. Гьали аян этсегиз, арив болажакъ. Хизир гьажи де айтгъан эди. Хизир гьажи дагъы да мени бир чакъырар, Аллагь буюрса, шулай затгъа. Мен булай бир шогъар байлавлу масъалаларгъа да къарап, арив зат этип, шо гьакъда зат этермен, иншаллагь. Ярай. Баракаллагь. Ярай. Бир дагъы гёрме арив болар. Иншаллагь. Аллагь рази болсун, я Аллагь, сизге. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Барыбызгъа да. Тутсанг, бир зат да чыгъармайсан. Тутмаймысан, чыгъармагъа тарыкъ. Оьзюбюзнюки бармыса, оьзюбюз тутгъанмыса, къалгъан армияда болсун, ону алдын тёлеп къойса болар. Ошо муртлар деген затлар, кёбюсю адамлар хантав шонда. Ёкъ. О мурт деп айтаман да, башгъа артындан мунчагъа чыгъарма тарыкъ, оразаны муртларын айтаман мен. Бир машин будай чыгъаргъан не дейсиз, мунчакъы этген не, олай затлар бармы дагъы? Бу имам олай гьали бир гьарисини о тюрлю кюйде бола, булай имамны къырыйына барып, имам гьар положениеге айрыча. Братья, ассаламу алейкум. Знаете, религия ислам, пророк, алейхиссалату вассалам, с Мекки пришёл в Медину и всех враждующих людей сделал братьями. Религия должен объединять. Вот его сифат религии, что она, как и было сказано нашим братом Мухаммадом Бурханом, она делает враждующих людей братьями. Просто посмотрите, вот один шахадат, когда человек вставляет, не мусульманин становится мусульманином. И все его грехи прощаются, а некоторые говорят, что они превращаются в хорошие деяния. И Всевышний Аллах субханаху ва тааля говорит в Коране: «بسم الله الرحمن الرحيم. إني جاعل في الأرض خليفة». Я делаю человека на этой земле своим наместником. Кто он? Каждый из вас. Каждый из вас наместник Всевышнего Аллаха субханаху ва тааля на этой земле. И Всевышний Аллах этим сифатом Иблиса не описал. Он сказал тебе, человеку сказал, что ты мой наместник. А мы говорим, когда у нас братство или что-то не получается, что Иблис не оставляет. Я, Иблис не является наместником Аллаха. Ты наместник Аллаха, ты такой сильный, что ты являешься наместником Аллаха субханаху ва тааля. Так что перед нами будет, если искренность и братство, вот это вот Иблис, или же наше эго, или же любое другое ограда, это не ограда. Потому что человека описал Всевышний Аллах моим наместником. А проблема бывает тогда, когда я считаю, что это я наместник Аллаха, а все вокруг меня это простые люди. Вот где бывает проблема. Когда на дороге ты едешь, брат, и тебя кто-то подрезал, и кто-то зашёл перед тобой, знай, это хукму Аллаха. Не ругай его. Когда мне в лицо кто-то что-то неприятное говорит, знай, это халиф Аллах выражается в мой адрес. Ну, хукму такой Аллаха. Не забывай этого, брат. Я думаю, что Мухаммад Бурхан хотел до нас донести, что единство — это самое главное в нашем обществе, брат. Я 8 часов, у нас там буйнакский урок бывает, туда тороплюсь, не сказав эти слова, уйти тоже не мог. Вам, джамаату, что пришли, Мухаммад Бурхану Хажиеву, что он пришёл сюда, Хизир Хажиеву, что такие мажлисы он организовывает и переживает за вас, за джамаат, да будет доволен Аллах вами всем. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Я извиняюсь, что отхожу, но урок у нас просто не... Сизге де Аллагь рази болсун, гелгенигизге де. Мугьаммат Бурхангъа да Аллагь рази болсун. Шулай мажлисге бизин гелип, шунда бизин рази этгенге. Шулай бир дагъы бир онгай болса, Аллагь буюрса, гележек. Гьа, сав болугъуз да, баракалла.